Pružila mi se prilika iz Info House-a da budem samostalna, koliko toliko jedan dio da imam svoje. Ja nisam imala svoju zemlju, nisam imala ništa svoje i tako ja sam sjela pričala sa svojim gazdaričom, svojim gazdom i rekla kakav je situacija, na kontu čega ću dobiti sve to, kakav je moj slučaj. Da ću dobiti sufinansiranje, samozapošljavanje, tipa tako. Oni su rekli, nema problema sine, evo napravi ovdje danas svoje 2 boksa i vodi računa i dalje radim za njih, imam svoje 2. Tako da su mi pružili mogućnost s kojim sam ja zadovoljna. Moj jedan radni dan počinje ujutru u 9 sati, završavam u 5. S tim da je to jedan jako fin dan gdje bi ja preporučila svakome koji ima imalo problema i sikracije, da je to jedan dan koji opušta stvarno, jer psi su inače i po Evropi ljudi drže, na primjer psiholozi savjetuju djeca koji imaju problema za opuštanje i napetost u školi, da jedan pas može opustiti dijete psihički. Puno mi znači rad sa njima i to je više i ljubav nego neka financija. Ja volim da imam svoj jedan plac gdje sam odvojena od ljudi gdje nema puno kuća, s tim da ja kupim svoj plac, da imam svojih 4-5 boksova, da bi to bio jedan kod trening, površina trening parka i tako to za pse. I inače volim pse jako, s tim da treba mnogo ulaganja i mnogo para. Žene moraju biti hrabre i odlučne pri traženju posla. Moraju htjeti biti hrabre i uporne. Prvo je to, znači nešto da želiš mnogo i da se boriš za to nešto svoje što želiš. Moraju da imaju cilj u životu i da stoji iza toga što kažu i što žele da urade.